Kerido televidente, amantenan di deporte, ricibi un caluroso saludo di bo amigo y servidor Alexander Macaya, raportando for di Barranquilla, Colombia, pa e di 23 Weganan Centroamericano y del Caribe, pa cortesia di Federacion Deporte Olimpico Kòrsou, FDOK. Ayera nos tin ku bisa bo ku ta tin natashon. Nos landadónan landa trobe. Sergio Bernardina a landa 50 meter lomba. Mauricio Pain Zamora a landa 100 meter mariposa meskos tambe. Sergio Bernardina a landa 100 meter mariposa el a klasifiká pa final B pero no a kai den e kuadro di medaya. Pa loke ta sailing, kaminda ku nos tin Cor van Aanholt kompetiendo na Puerto Velero den e kategoria di Sunfish. E ta tin dos karera, dos race. Den e promé race, Cor a kaba na di seis lugá i den e di dos race, Cor a finalisá na di sinku lugá. Ta tin softball tambe, último partido di Kòrsou. E ekipo di Kòrsou ta enfrentá e ekipo di Cuba. Cuba ta gana e ekipo di Kòrsou ku skor di blankeo, ku skor di 9-0. Esei ta nifiká E selekshon di Kòrsou di sòftbòl ta keda eliminá for di e chèns pa drenta play-off pa bringa pa medaya. Kòrsou ta keda eliminá ku un rèkòrt di un wega ganá i sinku wega pèrdí. E úniko wega ku Kòrsou a gana tabata e wega ku nan a gana kontra di e anfitrionnan, e ekipo di kas, ekipo di Colombia, ku skor di 12-4. Nos tabata den via i nos a kòmbersá ku nos shèf di mishon, señor Russel Martina. Pa puntr'é kon tur kos ta kanando. Bel, mi mester bisa na promé lugá tur nos atletanan, dirigentenan ta bon di salú. Esta ta un kaso ku nos a atendé den e promé dia ku e delegashon di Folio a yega, pero ora ki tur nos muchanan ta bon di salú, lokual ku pa mi na promé lugá ta ta bon. Di dos, mi mester bisa ku loke ta trata e weganan mes, e promé dianan nos tabatin hopi. Rompe cabeza pa cu parti organisatie e ta tin hopi cos cu no ta ta cla ainda. E comunicacion tabata menos bon, ta tin dos lugar di registra, no ta tin bon comunicacion cu internet, entonces sin e informacionnan no ta ta yega na nan lugar. Pues nos ta tin hopi, hopi bisa prome reunionnan di sèfte mision tur mi sector tabata hopi tumultoso, pero mi ta kere tòg sigur tanto di reunion aki. E paisnan tok a felicita Colombia, nan a mehora hopi bon. E ta tin caminda nan ta traha 24/7 y ainda tin cos pa drecha, pero bo mester por nota si cu nan haci esfuerzo pa mehora pa tok e wega nan sali bon, a pesar cu na mi parecer nan a cuminsa mucho laat of e detayesnan precies nan no ta sa con nan yega na den otro. Si tin un cos cu bo por a cambia den e siman aki, kiko esei lo tabata? Bo mester kere sigur pa loke trata e parti organisashon nan mester a kuminsá mas trempan. Tòg nan ta tin mester ta un hende ku ta konosé ki ta organisá un wega asina grandi pa por kosnan tiki mas mihó pa loke trata di organisashon di weganan mes. Pero verder dentro un wega nunka bo ta haña kosnan ku ta bai perfekto, si e ta un kos ku bo tin ku biba kuné. Anto na kaminda ku apoyo i aporte di tur e paisnan bo ta bin tòg ku mas na kabamentu weganan ta bira mas mihó. Meskos tambe nos a kòmbersá ku nos dòkter di delegashon, ku ta dòkter Filet, despues ku nos a mir'é ta hinka nos deportistanan den barí i baki di eis, el a splika nos kiko tabata sosodiendo. Despues di un evento di deporte basta pisá, hopi bia den deporte e muskulonan ta fatigá, anto Pa recovery, loke nos yama e proceso di recuperacion di atleta pa mas lie nos por hañele bek pa e siguiente wega, si tin siguiente wega of pa e mes por recupera nos ta loke nos yama recovery cooling anto ice pack anto esaki nos haci. Cuanto rato nan tin keda den algo asina? Bon, den e piscina nos ta tene caba, nos ta basha den e piscina ongeveer di mas o menos ora e atletanan a bini for di e wega cu n'e momento cu presente cu bo a mira cu nos tabata bashando ijs, nos ta basha 60 kilo di ijs ta bay den e pool ey. Loke nos a basha awor ey ta ta net un tiki mas pa e por cool af, pero e pool riba su mes caba ta friu di tur e proceso di ijs cu tin. Den e barí tambe ta mesun kos. E mester ta ongeveer entre shete ku dies grado, no muchu friu, anto e proseso ta ku nan ta keda dies minüt. Dies minüt, bo pas'é di dies minüt sosegá un ora bolbe ripitié, òf nos ta hasi dies minüt, laga nan. Cool af e ora bek na temperatura normal, anto despues nan ta pasa na un masashi di relaha e spiernan e ora pa tin un bon sirkulashon di sanger den e muskulonan. Ok. Kon bai ku e trabounan akinan durante Juegos? Bon, laga nos bisa hopi kansá, paso bo mes ta mira e team di softball nan ta basta basta mucha ki men basta deportista, aparte nos tin karate, karate no, nos tin taekwondo ku swimming, anto swimming Obviamente nan tambe ta rekerí esei pasobra e aunke ku e pool ta friu pero e no ta sufisiente friu pa por hasi rekuperashon. Anto hopi biaha den foral den swimming nos tin ku e atletanan nan tin ku lanta meinta anto kualifiká anto pa nan lanta nochi. Anto mayoria di nos atletanan ta kalifiká klasifiká mi ke men pa anochi ke men nos ta haña nos den e Den e ora piek, ku despues ku softball nan meta kaba, anto tur pareu e ora i anto e hopi bia trabou ta te e nochi nan. Primer nos ta satisfecho si, paso nos tur e grupo mediko, fisioterapeuta ku masahista nos a traha huntu kampion. Primer muchanan a duna nan nan maksimo i nos tambe a rekupera. I shona esaki nos ta tin pa bo awe, pa loke ta nos reportahe for di Barranquilla, Colombia. Kaminda nos ta akinan pa kortesia di FDOK. Federacion Deportivo Olimpico Kòrsou kubriendo e di 23 Weganan Centroamericano del Caribe kaminda ku Kòrsou a partisipá pa promé bia. A raportá pa bo for di Barranquilla, Colombia, bo amigo i sirbidor, Alexander Macaya.